Korea's top singer Rain departed for the United States to participate in a celebratory event for the 60th anniversary of South Korea and United States alliance. We caught up with him before his departure at the Incheon International Airport. 안녕하세요. 안녕하세요. 미국에 가신다고요? 예, 맞습니다. 네. 일단 특사로 가는 걸로 알고 있고요. 네. 그 이후에는 저도 자세히 모르겠습니다. 아, 그러세요? Rain was dressed in military boots and cap and looked like a perfect soldier. He looked sweet when he willingly gave his autograph for a young fan who asked him for his autograph. But he didn't say much when the press asked him about Kim Tae-hee. 지금 씨 최근에요. 좋은 소식 들으셨는데 죄송한데 제가 인인이라서 인터뷰를 할 수가 없습니다. 한마디만 들을게요. 김태희 씨랑 연락도 하세요? 요즘 잘 지내세요? 죄송합니다. 네. He gave a final military salute to everyone before departing for the US. We just met singer Rain, who departed for the performance at the World Peace Festival ARIRANG at the Warner Theater in Washington, D.C. Actress Park Shin-hye has been chosen as a new face of commercial which perfectly suits her image. Soybean milk is considered a healthy drink, and Park Shin-hye has been chosen as the new model so that she can show off her fresh and innocent qualities. 요즘 제가 20대 이제 여배우 중에서 굉장히 건강한 이미지로 많이 이제 인사를 드리게 되었는데요. 그런 이미지가 좀 이렇게 건강함, 뭐 생기발랄한 생명력 있는 그런 것 때문에 좀 캐스팅이 되지 않았나. She drinks soybean milk in a delicious way and shows off her acting right on the spot. 창피하다. Her hobbies are very exciting and energetic as well. 운동 자체를 굉장히 좋아해요. 그래서 한강에서 라이딩도 굉장히 좋아하고 그런 레저 스포츠도 굉장히 좋아해서 이제 여름이잖아요. 웨이크보드를 열심히 탈 생각인데 그렇게 좀 활동적인 운동을 하다 보니까 저절로 건강함도 되찾고 그리고 이제 그렇게 되면서 몸도 좀 많이 좋아지고 있는 것 같아요. Park Shin-hye drew over 10 million viewers early this year through the movie Miracle in Cell No. 7. 저를 보시는 분들마다 류승희 비타민 콩 먹어야 된다고 네. 그 류승윤 선배님 성대모사를 굉장히 많은 분들께서 따라해 주시더라고요. 그리고 확실히 더 이제 다양한 연령층의 관객분들께서 알아봐 주시는 것 같아요. 앞으로도 좋은 활동 열심히 할 테니까요. 많은 응원과 사랑 부탁드립니다. 감사합니다. Park Shin-hye plans to hold fan meets in China and Thailand and will greet the viewers through a new drama. We wish Park Shin-hye all the best in her future activities.